Ala naeng borhat ma hami mandapothon tulang ni helanami, i ma haha parhundulnami di tingki on. Alani i amang, paborhat ma hami dohot uning-uninganmi, mauliate. Gabe. Mada tarapaton. Maju. I do, merek pake online. Maju, tarapaton. Sama parhundulta. Horas. Horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parsaoranta di tingki on. Na rohanami ndang pola manise be hami di margamuna raja parhundulnami. Ala nangkin on tangkas nunga pasahat hami be jambar juhut tu hamuna ate. Gabe. Mauliate ma di hamuna haha parhundulnami raja i Siahaan. Didok natuatua, hot pe jabu i tongtong do i marbulang-bulang. Manang sian dia pe bere i mangalap boru, tongtong do i boru ni tulang. Alani i ma marhite sadari on tutu, sisada boru ma hita di borunami naung gabe parumaen ni ibotonta on. Jala sada ulaon ma hita tutu, tongkir na mangihut on. Molo di hamu ulaon, hami ma di pudimu. Molo di hami ulaon, hamu ma mangihuthon hami. Alani haha parhundulnami, balga do hujalo hami sinamot ni borunta. Jala laos di tingki on ma, saotik sian sinamot i pasahatonnami ma tu hamu. Alai tung sisodia pe i raja parhundulnami, pos do rohanami. Anggo pasupasumu, tung so longa laho mamasumasu manangiangkon borunta dohot helanami i. Alani didok natuatua, asa bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Hupasahat hami ma tintin marangkup, pasahat hamu ma hata pasupasuna. Boti ma sidok, boti ma hami damang. Haha parhundulnami. Ia, pasahat hami ma tingki tu hamu denggan. Mauliate ma di Amanta Debata di ari na uli, di ari na denggan on. Di hamu anggi parhundulnami raja i Purba. Gabe, alhamdulillah. Mansai las rohanami, dipajagar hamu hami, i ma tulang ni berenami marga Siahaan. Anggi parhundul, nunga hujalo hami nangkiningan jambar juhut na patuduhon sisada jambar ma hita tu tingki na naeng ro. Laos songon i ma disarihon hamu di hami, i ma sian tintin, i ma sinamot ni berenami naung gabe helamuna marhite tintin marangkup. On ma gabe tanda, gabe sisada boru ma hita di borunta on tu tingki na naeng ro. Didok natuatua, tinallik dandorung bontar gotana. Sisada boru ma hita hape tu tingki on, molo tung pe pulik-pulik marganta. Ima tutu, haha parhundulnami. Suang songon i ma di hamuna ibotonami, laenami. Masiadop-adopan do hamu nuaeng, apala i ma tulang tangkas ni berenami, di holongnami na marbere ro do hami dison. I ma tutu, dipasupasu Tuhan, pangidoanta nunga dijalo, nunga sohot be tahe, i ma berenami na burju on. Laos i ma pangidoannami tu Amanta Debata di ho ito lae nang di hamuna anggi parhundulnami. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu tu joloan mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di ho, lehon hamu ma jo berenami tu jolo. Ia, asa apala tangkas. I do tong. Ia, lehon hamu saotik. Ia. Jadi di bere kami di sini ya, sama boru kami. Jadi tulangmon sasintongna, hudok nangkiningan, boha do roham tu beremon, ningku. Na holongan rohangku mangida berengkon na tolu on, ninna. Burju-burju sude. Jadi, ya, berbahagialah boru Purba, na burju do anggo on sinonduk na nialapmon marga Pasaribu on. Iya, ima kesaksianna. Dibahen i di hamu na dua tarlumobi di boru nami dison. Di ho boru Purba, boru Purba do ho anggo di jolo ni natorasmu. Alai anggo di hami marga Siahaan, boru Siahaan do ho. I do tutu. Dibahen i molo tung jumpang ho dohot marga Siahaan, dohot do i gabe bapam da boru da. Dibahen i di hamu na dua tangiang nami sian tulangmuna. Asa di ginjang ma arirang di toru panggotgotan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma masigomgoman. Asa sada ma hamu songon daion ni aek, unang mardua songon daion ni tuak. Dibahen i na parpudi, songon na didok ni anggi parhundul nangkiningan. Asa bulung na martampuk, bulung ni simarnalasuna. Nunga dipasahat hamu tintin marangkup dohonon ma tahe hata pasupasuna. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Tu dia be hamu tahe mangalangka lae boto nami nang anggi parhundul hami, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan parsaulian. Songon i ma naung balga ni roha nami nangkiningan, laos songon i ma balga ni roha nami laho manjangkon i ma na jagar dibaen hamu hami, asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat be tu hami, i ma tintin marangkup, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, anggo pasu-pasu i laho pasahat, tingki pasahat ulos ate. Gabe ma hami, laos jalo hamu ma musikta. Asa ro hami manjalang hamu. I do. Jolo dipasahat do tong. Iya. Ingkon alusan ni dongan parhundulta do tong. Mauliate ma di hamuna haha parhundul nami. Sahat ma pasu-pasu na uli i marhite tangiangta tu borunta dohot tu hela nami beremuna. Alani i sahali na dohonon nami ma tu ari na mangihut tutu, sisada boru ma hita di borunta on. Molo di jolomuna imana tutu boru Siahaan ma, molo di jolo nami boru Purba do imana. Antong tangi ma Amanta na martua Debata, dipasupasu ma keluarga ni hela nami dohot borunta on. Botima. Parmusik nami. Gabe, amang raja. Baen hamu musik i amang asa hujalang hami haha parhundul nami. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontongan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamu tulang di pangolion. Na naeng pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni hahundulan, baen panjomuran di rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. Oh, pasang. Horas. Horas ma tutu.